جاء ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anda semua? Ya, mudah-mudahan anda semua dalam kemakmuran ya, keamanan, berkelimpahan rezeki. Ya, ini dia. Ceritanya begini ya. Aku ingin berkongsi cerita lah tentang surah Wad-Duha. Tentunya anda semua tahulah tentang kelebihan surah Wad-Duha ni ya. Surah Wad-Duha menandakan rezeki ya. Ya, itu dia. Ini berlaku ya, baru-baru ini berlaku pada seorang hamba Allah. Dia sedang makan beramai-ramai ya, bersukaria di sebuah tempat lah, di warung. Jadi dia makan bersukaria, makan yang enak-enak, yang harganya agak lumayan lah ya. Ya, yang ada di situ lebih kurang dalam 6 orang semuanya laki-laki lah ya. Jadi mereka makan makanan yang kata orang itu agak lumayan lah harganya, bersukaria makan ya, bertambah ya, habis makan tambah minum tambah. Tapi mereka makan makanan yang semuanya yang halal-halal sajalah ya, tidak ada yang tidak halal. Jadi dalam pada dia makan itu, berkunjunglah seorang wanita sambil mendongkong anaknya yang berusia lebih kurang setahun lebih. Wajah anaknya agak comot lah, selekeh lah ya, berpakaian yang agak kotor. Begitu juga wanita ini, pakaiannya seolah-olah sudah berhari-hari tidak dicuci. Wajahnya seperti ada campuran orang Timur Tengah ya, wajahnya cantik, merah jambu dan hidung mancung dan sebagainya. Dia tidak boleh berbahasa kita lah. Jadi dia berkunjunglah ke tempat yang di mana hamba Allah ni sedang makan ya, bersukaria. Dia melihat penuh satu meja makanan yang ada di situlah ya. Jadi dia diberi salam mengatakan dia memerlukan wang bantuan lah ya, begitu ya. Jadi hamba Allah ni kata dia tak boleh kasih wang, tapi kamu mau makan, kamu ambil apa yang ada atas meja ni. Kamu ambil semua, lepas tu kamu boleh makan di mana-mana. Kerana ada sikit bau lah, mungkin dia sudah beberapa hari tak tukar baju kan. Jadi hamba Allah ni kata ambil makanan yang ada ni, kamu pergi makan di tempat lain. Jadi wanita itu berbahasa seperti berbahasa sedikit campuran Arab lah. Dia tidak tahu bahasa kita. Dia kata dia tidak mau makan, dia baru lepas makan, ada yang kasih dia makan. Tapi dia perlu bantuan keuangan. Jadi keuangan yang dia minta tu bukan sedikit. Dia minta sebanyak $100 ya, $100 ya. Dan tidak kira lah wang Amerika ke wang mana, tapi pokoknya $100. Jadi hamba Allah dan rakan-rakannya semacam agak kurang senang lah. Kurang senang lah dengan wanita yang muncul di depan mereka ini. Kenapa mesti memaksa minta wang sebanyak itu ya? Ya, itu dia. Jadi hamba Allah ini enggan untuk mengasih pada wanita ini sebanyak $100. Itu besar itu $100 ya. Dia kata kalau kamu mau makan ambil ni semua. Jadi wanita itu sudah menjelaskan dia sudah makan, ada yang kasih dia tak mau apa-apa, dia cuma mau $100 aja. Jadi kesudahannya hamba Allah ni agak sedikit marah, menghalaunya dan menengking dengan suara yang keras. Kamu pergi, menghalaunya begitu. Jadi wanita tu merenung wajah hamba Allah ni sambil membaca surat Wad-Duha sampai selesai. Jadi hamba Allah ni dengan rakan-rakannya terdiam. Kenapa dia membaca surat Wad-Duha ya? Apa kaitannya ya? Jadi salah satu kawan rakan ya, teman hamba Allah ni, dia faham dengan isi surat Wad-Duha ni, penterjemahnya dalam bahasa Melayu ya. Jadi rakannya tu menjelaskan, dia terjemahkan ayat yang dibacakan oleh wanita tadi. Lebih kurang beginilah bunyinya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Demi waktu duha ya, dan malam apabila dia sunyi sepi, bahawa Tuhanmu
ya, wahai Muhammad, tidak meninggalkanmu dan dia tidak benci kepadamu, sebagaimana yang dituduh oleh kaum musyrik. Dan sesungguhnya kesudahan kepadamu adalah lebih baik bagimu daripada permulaannya. Dan sesungguh Tuhanmu akan memberikan kamu kejayaan dan kebahagiaan dunia dan akhirat, sehingga kau reda berpuas hati. Bukankah dia mendapati engkau yatim piatu, lalu ia memberikan perlindungan? Ya, itu dia. Ketika ayat ya, yatim piatu, bukankah ia dapati engkau yatim piatu, lalu ia memberikan perlindungannya? Ya, makanya itu wanita itu sedang mendukung anaknya berusia lebih kurang 1 tahun lebih, ya. Mereka anak yatim piatu, ya, bapanya sudah tidak ada, ya, sudah meninggal di medan peperangan, ya. Jadi disambung lagi, dan didapati engkau mencari-cari jalan yang benar, lalu ia memberikan hidayah petunjuk. Hidayah petunjuk. Dan didapati engkau miskin, lalu ia memberi kekayaan. Oleh itu, adapun anak yatim, maka janganlah engkau berlaku kasar terhadapnya. Jadi itu dia. Ada hubung kaitnya, ya, pembacaan surah Wadduha daripada wanita tadi dengan hubungan meminta bantuan dan mendukung anak. Ada hubung kaitnya. Jadi adapun orang yang meminta bantuan pimpinan, maka janganlah engkau tengking herdik, ya. Jadi baru berlaku, ya, kejadian itu baru berlaku tadi, dia tengking herdik menghalau wanita tu tadi. Jadi sambung lagi, ya. Adapun nikmat Tuhanmu, maka hendaklah engkau sebut-sebutkan dan zahirkan sebagaimana bersyukur kepadanya. Itulah yang terkandung dalam surat Wadduha, ya. Kita perlu mendalami, ya, mengkaji, menselami, ya, menikmati ketika kita membaca dan kita mengamalkan surah Wadduha yang sungguh mulia dan suci ini, sungguh berkah, ya. Ya, kita perlu memahami, ya, itu dia. Jadi ada hubungan kait wanita itu datang, ya, ada hubungan kait dengan surah itu dan suasana yang berlaku. Setiap sesuatu ada sebabnya berlaku. Itu tandanya Allah mengasihi kita supaya kita sedar. Jadi apabila sahabatnya sudah menerangkan jelas tentang surah Wadduha, kerana hamba Allah ini dia tidak membaca, tidak pernah mengamal surat Wadduha. Dia hanya membaca surah Al-Fatihah sama Qul Huwallahu Ahad. Yang lain dia tidak membaca. Jadi kawannya, sahabatnya menjelaskan secara perinci. Serta merta hamba Allah ini bangun, dia buka, ya, beg dompetnya, dia ada wang banyak, berdolar-dolar, beribu dolar dalam dompetnya. Dia mengejari wanita itu. Kebetulan hujan pun turun. Dia tidak peduli, dia mengejari sampai dapat. Langsung dia beri $100 pada wanita itu dan meminta maaf. Wanita itu senyum sambil mengangguk. Dia terus berjalan cepat, buat ribut, ya. Lepas tu mereka menoleh lagi sekali. Wanita itu sudah tidak kelihatan lagi. Macam mana mungkin dia, tak tahulah, mungkin dia naik mobil ke naik apa. Tapi tak tahu dia naik apa, tak tahu. Tapi hilang begitu saja. Ya, itulah ceritanya tentang apa yang terjadi pada hamba Allah ini, ya. Serta-merta dia berubah, jalan kejadian itu. Maka hujan pun turun. Mereka pun pulang. Menurut hamba Allah ni yang kasih wang $100 pada perempuan yang minta bantuan tadi, ya, perempuan peminta sedekah, dekat hujan sudah turun, kita pulang sajalah. Jadi mereka pun pulanglah. Jadi hamba Allah ni pun pulang, pergi ke ke mobilnya lah, ke keretanya. Dia pun buka mobilnya. Mereka basah kena hujan lebat. Tu dia turun hujan yang begitu lebat. Ketika setelah dia berlalu daripada wanita tu, hujan begitu lebat dengan petir yang kuat sekali. Jadi mereka pun tak jadi nak sambung makan lagi. Mereka pulang. Alangkah terkejutnya hamba Allah ni ketika dia nak buka, ya, pintu depan mobilnya. Dia terjumpa wang $100 terselit di tingkap depan mobilnya. Wang itu berbau harum, berbau minyak atar, ya. Jadi dia cakap, dari mana wang $100 ini? Dia pun terhairan-hairan. Jadi kawannya, temannya tadi hanya mengucapkan syukur, alhamdulillah. Itu tandanya kamu akan mendapat
rezeki akan datang. Kerana kamu kasih, kerana Allah tadi kamu kasih ya, kerana keberkatan, kerana penjelasan surah Wadduha tadi, maka kamu kasih, kerana kamu kasih dengan ikhlas, kamu kasih atas dasar kerana Allah ya, itu dia. Jadi menjadi satu pertanyaan sekarang. Siapakah wanita tadi? Siapakah wanita yang mendukung anak minta uang, memaksa minta $100? Siapakah dia? Kita tidak tahu siapa dia ya. Hanya Allah saja yang mengetahui. Makanya ya, dalam surah Wadduha itu mengajar kita, mendidik kita ya, mendidik kita supaya kita bermurah hati, rajin bersedekah, menderma pada siapa yang meminta-minta. Kita jangan peduli adakah mereka yang meminta itu adalah berpura-pura atau berpura miskin. Kita jangan peduli itu. Yang penting kita ikhlas, kita sudah kasih, sudah okey. Jangan halau-halau mereka, mengherdik-herdiknya mereka. Ini sering aku dengar orang suka mengherdik peminta sedekah. Jangan mengherdik. Kalau enggak mau kasih enggak apa-apa, tapi jangan mengherdik-herdik, menghalau mereka seperti haiwan. Tidak boleh. Jadi makanya dalam surah Wadduha itu mendidik kita supaya kita menjadi orang yang bermurah hati, dermawan ya, suka ambil peduli pada orang yang memerlukan bantuan ya. Bantuan tu berbagai-bagai cara ya. Yang penting adalah ikhlas ya. Ya, terima kasih atas waktu anda menonton videoku ini ya. Mudah-mudahan mendatangkan manfaat untuk anda. Share lah video ini pada sesiapa saja ya. Jangan lupa subscribe ya. Kita jumpa di lain kali. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum. ووجدك ضالا فهدى. sadaqallahul azim.